الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер киназулго Аллагьас мунагьал чурун ратаги. Гьаб анкьил мунагьал чурулеллъун кайги, цеве арал анкьил мунагьал чурулеллъун кайги нилъер гьаб рузман къоги. Гьанже дие бокьун буго жакъасеб вагӀза лъималазе тарбия кьезе ккеялъул, гьезул нилъеца кӀвар кьезе ккеялъул гьелъул хӀакъалъулъ бицине. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «كل مولود يولد على فطرة الإسلام». Кинабниги лъимер дила исламалъул рацӀцӀалъиялда гьабулила, гьесул эбел-эмен рукӀунила гьев ягьудиявлъунги, мажусиявлъунги, насраниявлъунги гьавулев. Ай, рацӀцӀадаб-бацӀцӀадаблъунги диналда бацӀцӀадаблъун бугеб ракӀалдалъун вижулила жиндица Аллагьас кинабниги лъимер, цинги гьелъие тарбия кьун эбел-инсуца малъаралъун бугеб тарбиялдалъун хисулила гьев битӀараб рахъалдеги, мекъаб рахъалдегил абураб магӀнаялъ хӀадис ккола гьеб. Гьанже гьединлъидал нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Аллагьасул Къуръаналъги дуниял-ахираталъул нилъее пайда букӀунеб жоялъул щибниги малъичӀеб жо тун гьечӀо. КигӀан дагьабниги, гьединго нилъее дуниял-ахираталда зарал гьабулеб жоялъул кигӀан дагьабниги жо нилъ нагьи гьабичӀебги Аллагьас Къуръан-хӀадисалда, Аллагьасги аварагасги Къуръан-хӀадисалда тун гьечӀо. Гьединлъидал исламалъул рижи инсан гӀеялда тӀасан, инсанасул, лъималазул гӀеялда тӀасан букӀунелъидал, исламалъул рацӀцӀалъиги, гъов витӀун хьвадиги, мекъи хьвадиги, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن». Цониги инсуца жиндир лъимадуе гьесда малъараб лъикӀаб адабалдасаги лъикӀаб сайгъат гьабичӀила киданиги. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يلقى الله تعالى أحد بذنب أعظم من جهالة أهله». Цониги чи Аллагьгун дандчӀваларила къиямасеб къоялъ жиндир агьлу-хъизаналда дин лъангутӀиялдасаги кӀудияб мунагьги босун. Цинги дин малъичӀого теялдалъун кьеялдаса хӀинкъи кьолеб буго нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб хӀадисалдалъун. Гьединго ГӀали асхӀабасги абун буго, Аллагьас жиндир гьумер херай гьавеяс: «Дуца дурго хъизан-лъималазда адаб малъе, лъикӀлъи малъе, дуца гьезие мунфагӀат гьабуралъун мун вукӀинилан». Цоги Бажури абулев кӀудияв гӀалимас абулеб буго, жиндир лъимералда цинги адаб малъарав чи, гьев лъимер кӀудияв гӀураб мехалъ, гьев лъимадалъун жив вохизе вугила. Лукъманул ХӀакимицаги абулеб буго: «ضرب الوالد لولده كالسماد للزرع». Инсуца жиндирго лъимер адаб малъиялъе гӀоло кьаби, гьаб жо хуралъе балеб удобрение гӀадинаб жо бугилан. Гьанже гьедин, цинги Аллагьасул Расуласул хӀадисазги, гьел чӀахӀиял чагӀазул рагӀабазги нилъ гьезие тарбия кьеялде, цинги гьесизарулел ругелъидал, цинги гьеб адаб кьеялъул къагӀида кинаб букӀине кколеяли, гьедин бицине бокьун буго дие. ТӀоцебесеб къоялдаса нахъего нилъ ургъизе ккола, нилъеца васасе ригьин гьабулеб мехалъго, нилъеего чӀужу ячунеб мехалдаго нилъ ургъизе ккола, цинги лъикӀаб иман бугеб, дин бугеблъун ругел чагӀазехун ригьин гьабизе, хурхин гьабизе. Щайгурелъул гьеб, нилъеца гьей ячуней гӀадан йиго нилъер лъималазул йикӀинесей эбел. Цинги гьей гӀадан нилъеца лъикӀай, иман бугеб, яхӀ бугеб, бацӀцӀадаб тухумалъул ячанани, нилъер лъималги гьединаб иман, яхӀ бугеб, рацӀцӀадалъун ругел лъугьуна. Гьединлъидал гӀелмуялъ абулеб буго, жиндиего ячунеллъун ругей чӀужу дила, цинги чияс иман бугей ячейила, тӀоцебе хал гьабейила гъолъул иман, адаб, тӀабигӀат, гӀамал. Цинги гьеб диналъе гӀоло, цинги ячейила ячуней гӀадан, Дуниявияб рахъ ахиралда рехун тейила, гьеб нахъе рехун тейила. Ахиралда гьеб цебе бугеб хал гьабунани добги лъикӀлъулила. Гьанже гьелъие мисал буго, лъикӀаб лъимер цинги нилъер наслу лъугьине ккани, лъикӀаб чӀужу тӀаса йищиялъе мисал буго, нилъеца масала хур бекьулеб бугонани, ялъунани гъутӀби чӀолел ругони, нилъеца гъолъие лъикӀаб ракьалда гьабула. ЛъикӀаб ракьалда гьабула, гъов чӀолев гъветӀ, лъикӀаб ракьалда чӀола, ахада бакӀ гьо гьабула, цинги гъов чӀолеб заман хал гьабула, бокьараб мехалъ хасалоги, бокьараб мехалъ чӀун бижуларелъул гъветӀ. Цинги гъоб ахадабе ракь бала, гъоб лъалъала, гъолъие гӀемераб хъулухъ гьабула, цинги кӀиабилеб лъалеб сунат гъолъул гӀаркьал кӀурула, гӀемераб букӀун гъода тӀад гьабулеб, хурухъанас, ахихъанас гъотӀое гьабулеб жо. Гьагъадиналъун бугеб, гьагъаб нилъеца бекьараб жоялъе гьабулелдасаги цӀикӀкӀараб, цин кӀвар кьезе ккола нилъеца гӀезабизехъин бугеб лъимадуе, нилъеца гӀезабулеб лъимаде. Гьанже тӀоцебесеб гьеб буго гьелъие аслу. КӀиабилеб буго жиндица жиндир чӀужу лъималазе, чӀужуялъеги лъимер гьабилалдего, гьагъай чӀужуялъе кваналел кьолелъун бугеб нафакъа, хъизан лъималазе кваназе кьолеб жо бацӀцӀадаб хӀалалаб кьей. Гьедин, тӀагӀам дила бадрул гӀамали, гӀамалалъул хьон бугила гьеб, فإذا خبث البذر لا يطيب الزرع. Хьон лъикӀаб хьачӀунани, хур лъикӀаб бижуларил абун аби буго. Цинги тӀаде жоялъе лъикӀаб гуреб хьон хури хьанани, лъикӀаб хур бижичӀого хутӀуларила, цо-цо хьоналъ об хургицин, ракьгицин хвезабулила гӀемераб заманалъ уход гьабун гуро бахъунареб хӀал лъугьунила гъолъул тӀокӀа. Гьединлъидал нилъеца нилъер цинги руччабазе, лъималазе, агьлуялъе лъикӀаб нафакъа кьейила абулеб буго. БацӀцӀадаб кьейила, хӀалалаб тӀалаб гьабейила кигӀан дагьаб букӀаниги. Гьанже гьелдасаги хадуб лъимер гьабизеги гьабун, цинги тӀоцебе лъимер гьабураб мехалда бихьизабун буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бихьизабун буго, гьаб лъимадул гӀинзуниве как ахӀизе. ТӀоцебе гъолъул гӀинда рагӀулеб жо Аллагьасул цӀар букӀине. Хадуб бихьизабун буго цо лъикӀавлъун вуго чиясухъеги вачун, чамарсакӀ, цинги кӀалдиги босун, чӀамизеги чӀамун гьаб чамарсакӀил хӀацӀу гьуинлъи эхе инабизе, гьагъаб лъимада эбелалъ жинцаго инабизе бегьула гъоб, батӀаго цинги инабизе, щибизе, гьагъаб гьуинлъи эхе иналдалъун гьагъаб лъимадул тӀабигӀат-гӀамал лъикӀаб берцинаб лъугьиналъул магӀнаялда. Гьанже гъодаса гӀодоре цинги гӀакъикъат хъуялдаса байбихьун, гӀодоре руго гьагъаб лъимер лъикӀаб лъугьиналъе кинабниги жо, мисалалъе, бихьизабун. Гьанже гьагъаб лъимер кӀалъазе гӀураб мехалдила, тӀоцебе гъолда кӀалъазе, лъазе заман щолеб мехалдаго, гӀемер гьагъалда, лъимералда «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима рагӀизабилила, гьагъаб тӀоцебе кӀалъалелъун бугеб калима «Ла илагьа иллаллагь» ккезе букӀина гьагъаб лъимадул. Гьанже кӀалъазе лъараб мехалъ гӀемер гьеб «Ла илагьа иллаллагь» рагӀизабун, гьелде ругьун гьабила гьеб. КӀалъазе лъараб мехалъ лъимералда малъила, Аллагь нилъер БетӀергьан Аллагь цо вуго, цинги МухӀаммад аварагги Аллагьасул расул вуго, Маккаялда жив гьавурав, цинги жиндир гьумер хъахӀав, Маккаялда жив гьавурав, гьениса гьижра абун Мадинаялде ун, гьенив хабалъ вукъарав, цинги гьадинал, гьадинал, гьадинал сипатазул авараг вуго нилъер абун, гьагъаб жо малъила лъимералда. Гьелдасаги хадуб, лъимералда малъила дагьдакун-дагьдакун исламиял гӀакъаидал, исламалъул хӀужар малъила, Къулгьу алхӀам малъун, цинги аманту биллагь малъун, цинги гьагъаб лъимер гӀакълу лъаялде щвелалде гьитӀинаб мехалъго, цинги гьагъалда гьагъаб малъила. Хасго нилъее жакъа къоялъ буго, Къурбан МухӀаммад хӀажиясги биччан буго гъоб, къватӀибе иман-исламалъул бакълъугьа кутакалда кӀвар кьолеб букӀараб жо буго, назмуялда буго, гӀажамалда иман-исламалъул гӀакъида, иман щибан гьикъани анлъго жан абилеб арвас байбихьун, цинги гьагъаб бакӀал жаниб буго Аллагьасде иман лъолеб, цинги малаикзабазе иман лъолеб, Аллагьасул тӀухьдузе иман лъолеб, аварагзабазде, къиямасеб къоялде, къадаралде иман лъеялъул ислам щиб жо кколеб, ихсан щиб жо кколеб, цинги аварагасул умумул, аварагасул лъимал, аварагасул сипатал, тӀабигӀат-гӀамал хъваралъунги назму буго. Имам Гъазалияс абулеб буго, лъимералде дила гьитӀинаб гӀураб мехалъ балугъалде бахиналде, гьагъазда малъе дила нужеца гьеб гӀакъида, гьединаб назмуялда рекӀехъе лъазабизе тӀаме дила гьеб иман-исламалъул жо, гьев гӀакълуялде лъараб мехалда гӀакълу гьесул цӀубаялда цадахъ, гьесул гӀакълу жинцав пикруялъ босун, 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 гъотлъе бесун унила гьеб иман-ислам гьесда. Гьелдасаги хадув киве ккананиги, даран-базаралде ккананиги, гӀакъидат мекъи ккараб, цинги агьлуялда аскӀове ккананиги гьаб гьитӀинаб мехалъ жаниб къарарлъараб чӀаралъун бугеб иман гьагъасул хисуларила. Гьединлъидал гьагъаб иман-исламалда куцизе ккола цинги нилъеца лъимал. Бакълъа кӀудиясул рагӀи буго, иман-исламалъул гӀемераб бице берцинаб гьаракьалъ рукъзаб бахъ ахӀилавун. Цинги ахӀунги, цинги лъазабунги гьагъаб гьитӀин назму бигьаяб букӀуна лъималазе лъазабизе, цинги гъоб хехго босулебги букӀуна гьагъаб малъила гъозда. Гьанже гьелдаса хадуб, 7 сон бараб мехалъ абулеб буго шаригӀаталъ нижеда, аварагасул хӀадисги буго гьединаб, нужеца 7 сон бараб мехалъ дила, нужер лъималазда как байила абейила кин, гъосда какги малъ балеб къагӀидаги малъун, алхӀам малъун, атахӀият малъун, важагьату малъун, какил рукӀунищинаб жоги малъун, как байила абун абейила нужеца абейила. Цинги хадуб абулеб буго, гъодин как байила малъейила, заман-заман ракӀалде щвезабейила 7 сон бараб мехалъ. Гьедин бачӀунанила 10 сон бараб мехалъги гьес гьеб бачӀого танани гьев кьабейила. Ай, гъосе адаб малъейила гъосда гъобилаунха. Гьагъаб как базе малъила гъосда. Как базе малъиялда цадахъго гьагъасда малъизе ккола нилъеца. Эбел-инсуда тӀадаб буго лъимералда нилъеца хӀалал-хӀарамалъул бицине. Гьаб пуланаб бегьула, пуланаб бегьуларо абун гьеб малъизе. Гьединго лъимералда малъизе гӀемер кваназеги, гӀемер кӀалъазеги къабихӀаб жо букӀин, дагьаб кваназе малъун, хасго чӀахӀиял чагӀазда аскӀов вуцӀцӀун чӀезе малъун, кинаб щвананиги рокъоб батараб, эбелалъ рокъоб гьабун батаралъунго квиналде гӀайиб чӀвачӀого, гьаб хъачӀаб батани гьаб квин кваназе ругьун гьабун, жинцаго кванан, лъимер ругьун гьабун. Гьединго лъимералда рагӀулеб бакӀалда дила вереги нужеца квешал чагӀазул тӀабигӀат-гӀамал гъозул пиша бицунгейила, гьагъаб нилъеца бицунеб рагӀараб тӀабигӀат-гӀамал босулила гьав лъимералъ. Бицунгейила квешал чагӀазул пишабиги тӀабигӀат-гӀамалги. Бицинегицин бечӀеб мехалъ, нилъеца гъоза бихьизеяли киса биччазе бегьила гъоб квешаб тӀабигӀат-гӀамалги квешаб пишаги. Гьединго, ويسمعه لحكاية أحوال الصلحاء والأخيار. ЛъикӀал чагӀазул лъугьа-бахъинал, цинги гъозул тӀабигӀат-гӀамал гьагъаб жо рагӀизабила гъоза заман-заманалсан. Гьанже гьединго гьагъаб как-кӀалалъул бицун, какалъул бицун, кӀалалъул бицун, гьалда цадахъго нилъеца гъозда бицейила алжаналъул нигӀматазул, цинги гьелде жанир рукӀунелъунги, батӀи-батӀиялъунги, алжаналъул агьлуялъе кьолелъунги нигӀматазул бицедила, жужахӀалдалъун хӀинкъиги кьедила, гьелдалъун гьесул рас ракӀ лъикӀалде гьетӀулила, квешалдаса нахъе къалила. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине нужеда цо лъугьа-бахъин, нужер рагӀинго бацӀцӀи бегьила. КъахӀиса вукӀана МухӀаммад Расулилла абун ХӀасан устарасул ясалъул вас, рахӀимагьуллагь, цинги гьес бицана, жив гьитӀинав чи вугеб мехалъ дила, тӀоцеве школалде унев чи вугеб мехалъ эбелалъ аскӀовги вачун, гьанив вачӀадила абун жинда бицунаанила как тарав чиясе букӀунеб гӀазаб-гӀакъубаялъул. Алжаналъул бицунаанила, жужахӀалъул бицунаанила, как тарав чияс жужахӀалда гьадигӀан заман балила абулаанила, гьесие гьадин-гьадинаб гӀакъуба букӀунеб бицунаанила, гьагъаб мехалъ хӀинкъун арав жиндица абулеб буго МухӀаммад Расулица. Жиндица Аллагьасда гьарулаанила, я БетӀергьан Аллагьин, гьаб какги дица тезе батани, кӀалги дица тезе батанани, гьаб исламалдаса дун вуссинеги ватани, дуца дун 15 сон балалде хвезе гьавейилан. Гьедин гьарулаанила жинца. Гъолеха гъов цинги рацӀцӀалал чагӀаз кьураб тарбия, ракӀ-ракӀалъ кьураб тарбиялъул гьагъадинаб букӀуна хӀасил. Гъос абуна, жиндир гӀумруялъ жаниб жеги жиндир как хутӀичӀила, кӀиго къоялъ рогьалил как бакъ-бакъизегӀан хутӀанила жиндир гӀумруялъ жаниб тӀокӀаб хутӀичӀилавун. 70 сон гьарчи вукӀана гьев. Гьединалъун бугеб, гъоб малъа-хъвай гьабураб мехалъ, гьагъадинаб гъотлъе босула, гьитӀинаб мехалъ гъотлъе малъараб жоялъул хӀасил гьагъадинаб букӀуна. Гьединго, гьанже гьал лъималазда тарбия кьолеб мехалъ, гьагъав цохӀого цо диналда тӀачӀезавун чечӀого дила, гъосул хьул лъезабила, гӀадамазе жо кьезе тӀамила, квер сахаватав лъугьине гъов. ГӀадамаз кьуралъун буго жо босиялдаса нахъе чӀвалила гъов, гӀадамазе хьул лъуралъун вукӀунгутӀизе, хьул лъуралъун лъугьунгутӀизе, гӀадамазул квералда божаралъун лъугьунгутӀизе гъов. Гьединго тӀадаб бугила гъов квеша гьалмагълъиялдаса цӀунизе, цинги хочӀ хабаралдаса цӀунизе, тӀабигӀатал рукӀунила гьалмагълъиялдаса бахунеб жо, гьалмагълъи лъикӀаб бугони лъикӀав лъугьунила гъов, гьалмагълъи квешаб бугони квешав лъугьунила гъов. Къуддиса сирругьу СагӀаду ХӀажиясул МухӀаммад Эмин накълулъараб мехалъ гьитӀинав чи вукӀана, 15 сон барав чи. ХӀасан устарасухъе хьвадулев, хадув ЯгӀсубиясухъе хьвадулев чи. Гьесда абулеб букӀун буго ЯгӀсубияс: «Мун росулъ вугеб мехалъ дила, дов пуланав ЯхӀя гӀадинав, гьитӀинав МухӀаммад гӀадинал гьагъал тӀарикъаталъул чӀахӀи-чӀахӀиял муридзабазда аскӀове хьвадейила заман-заманалъ, гъозаса дуе хӀал бахине букӀине, баракат щолила гъозасалаун». Гьагъадин, цинги лъикӀал чагӀаздехун гьалмагълъи гьабизабун, гъоздехун сталкиваться гьабизабун, лъикӀал чагӀаздехун гьалмагълъи гьабизабейила, квеша гьалмагъзаби, папирос бухӀулел, бикъулел, хъамулел гъодинал тӀабигӀаталъул лъималазда аскӀоре къазе тогедила гъол лъимал. Гьанже гьединго гъосул хьул лъезабила спорталде, хьвада-чӀвадиялде, вагъа-вачариялде, гъодин вагъа-вачаризавичӀого гьадин рокъого чӀун ругьун гьавунанила лъимер, гьаб лъимер лъугьунила кӀухӀалаб, память свараб, цинги цо жоялъул ургъел гьечӀеб, кӀвар гьечӀеб лъугьунила, цинги вагъа-вачаризавун заман-заманалсан, цинги спорталде гьанив, векериялде гьанив жоялде ругьун гьабедила лъимер нужеца. Гьединго гьесда, гъосдаса лъимералдаса бихьанани дуда, цо гъосдасан цо ошибка ккун бихьанани, цо гьабизе бегьулареб жо гъос гьабун бихьани, дуца бихьичӀеб хвел гьабейила, хасго гъос дудаса бахчулеб бихьанани. Дуца бихьичӀеб хвел гьабейила, кӀиабизе, лъабабизе загьирлъулеб бихьанани, аскӀоги вачун, отдельноги вачун малъейила гъосда, берцинго малъейила гьаб пуланаб жо квешаб бугил, гьаб жо гьабизе бегьуларил абун. Цинги гьедин гьабичӀого мун вагъун кьабун лъугьананила, вачӀинаса мун ахӀтӀун вагъун кьабун лъугьанани, дуца гьабулелъун бугеб каламалдалъун асар лъимадуе букӀунарила. Берцинго малъедила лъимералда жо. Хасго эбелалъ кантӀизабедила ва лъимер хӀинкъизабейила инсудасан, инсудаса хӀинкъизабейила, пулана-пулана жо гьабунани, инсуда бицинила абейила. Жиндицаго эбелалъ инсул адаб гьабизе малъедила лъимералда, жиндицаго лъимада бихьулеб бакӀалда инсул адаб гьабиялдалъун. МацӀалъул, кӀалалъул мацӀалдасаги хӀалалъул мацӀ пасихӀаб букӀунила, инсул адаб гьабизе малъедила эбелалъ лъимералда, цинги жиндицаго адаб гьабулеб бихьизабиялдалъун. Хасго ясалазда малъилила гъодин, хъизан-рукъалде, ригьалде кьураб мехалъ, рукъалде кьураб мехалъ, росасул адаб-хӀурмат бугеллъун ругел лъугьине рукӀина гъол ясал. Гьединго гьагъаб лъимералда цохӀого цо диналъул жо лъун течӀого, жиндирго магӀишат тӀалаб гьабизе букӀине хӀалалаблъун бугеб магӀишаталде, махщелалдеги ругьун гьабедила гьаб лъимер. ХӀалалаб махщелалда ругьун гьабунани, гьеб лъимералъе мискинлъиялдаса, гӀадамазе хьуллъиялдаса божилъи букӀунила, хӀалалаб жиндирго квераз жо гьабизе ругьун гьабедила лъимер гӀадада течӀого. Гьединго эбел-инсуца, цинги инсуца лъималазул цӀунизе кколеб адабалдаса буго, кидаго эбел-инсуца лъималазе лъикӀаб дугӀа къотӀизе тогейила киданиги. Киданиги лъикӀаб дугӀа къотӀизе тогейила, хасго каказда хадув, радакье вахъараб гӀужалъ, хириял гӀужазда лъимер лъикӀаб лъугьине букӀине, лъимадуе лъикӀаб дугӀа гьабедила. Гьединго вереги лъимадуе нагӀана кьогейила. Лъимералде квешаб жо хьамугедила, дугӀа къабулаб сагӀаталда дандчӀванани, эбел-инсул дугӀа букӀунила лъимадуе къабулаб, гьагъаб дугӀа къабуллъун лъимер квешаб лъугьанани, гьелъие сабаблъун нилъ лъугьунила. Нилъ рукӀуна нилъер лъималаз цинги малъараб гьабулеб гьечӀо, цинги хъизан-рукъалде вуссунев гьечӀо, дой-гьанив унев вуго абун, нилъер гӀемерал гӀайибал, гӀузрал рукӀун нилъер лъималазул. Гьагъаб балагьараб мехалъ, гьабгощинаб цӀунилелъун ругел эхе жеги гьалдаса гӀемералги руго нилъеца цӀунизе кколел лъималазул цинги хӀукъукъал. Гьагъалда нилъеца цӀунилел гьечӀо рукӀиналъ, гьагъалдалъун лъугьунел руго нилъер лъимал гьекъел-мехтелалдеги, цинги анашаялдеги, батӀи-батӀиялъун ругел течениялда гъорлъеги, гьадин лъугьиналъе сабаблъун нилъ кколел руго. Значит, жакъа нилъеца пикри гьабе, нилъеца дуниялалъул магӀишат гьабула, цинги васасе чӀужу ячизе, яс рукъалде кьезе, васасе мина базе. Дуниялалъул жоялъул кутакалда ургъел гьабула нилъеца. Амма нилъеца ургъел гьабулеб гьечӀо дуниял ахираталъул, кӀиябго дуниял ахираталда талихӀ букӀунеб жоялъулде кӀварго кьолеб гьечӀо нилъеца. Дуниял ахираталда талихӀ букӀуна лъимер, цинги лъикӀаб тӀабигӀатазда куциялдалъун. Масала, пикри гьабе, гьагъадинаб тарбия кьуралъун бугеб лъимер, гьаб бицараб къайдалда тарбия кьуралъун бугеб лъимер жиндирго гуребги, жинда сверухъ бугеб обществоялъулги ургъел бугеб, гьагъазул кӀвар гьабулеб, гьагъазе къварилъи ккараб мехалъ, цинги пашманлъулеб, гьагъазе рохел щвараб мехалъ вохулеб, къварилъи, гӀатӀилъиялъулъ, жинда сверухъ бугеб обществоялда гӀахьаллъулеб лъугьунеб буго лъимер тарбия кьунани. Тарбия кьечӀого гьадин биччан тараб лъимер, гӀалахалде биччан тараблъун бугеб гӀи-боцӀи гӀадин, цебе ккаралъур унев вуго. Ялъуни гӀалхутӀа хутӀун дов цояб бацӀица чӀвала, цояб гъоркье рехула, цояб тӀаде рехула, цояб цӀогьорас бикъула гьагъадин, гъо тарбия кьечӀого, тӀад инсул контроль гьечӀого биччан тараб лъимер гьагъадинаб букӀуна, вехь гьечӀеб гӀи гӀадинаб. Гьединлъидал нилъеца нилъерго лъималазе лъикӀаб гьабе, кӀудияв гӀунилан тоге. КӀудияв гӀунаб мехалъ, мисалалъе, вас хъизан-рукъалдеги вуссинавуна, мина-къайги кьуна, гъосе чӀужуги ячана, хъизан-рукъалде вуссинавунил абун гъо вас, гъосул тӀабигӀат-гӀамалда хадув куцичӀого тогейилан абула шаргӀалъ нилъеда. Гъос щиб жо гьабулеб бугеб, как балеб бугищ, кӀал кколеб бугищ, гьалмагълъи кинаб бугеб, цинги гъодин нилъеца гъосда хадув хал кквечӀони, гъосул лъималги лъугьине руго, гъос жиндирго напсалъул, жиндирго ургъел гъодин гьабуларев чияс гъос жиндирго лъималазеги кьезе гьечӀо тарбия. Гъосул гьалмагълъиги лъикӀаб букӀине гьабе, цинги, масала, гъочи больницалде ккани нилъер лъимер. яги унтани, яги милициялда ккани рахъун, нилъ гӀагарлъиго рахъун сверун чӀола гъосда. Щибизе? Больницаялдаса гъос сах гьавизе кӀвараб жоги кьун, милициялдаса къватӀив вахъине, цинги хвараб мехалъ гӀагарлъиго жамагӀатго тӀаде кӀвала гьагъадин, кӀвалел гӀадин, абадияб талихӀ нилъер, абадияб гьалаклъиялда жанив унеб мехалъ лъимер, цинги абадияб гьалаклъиялда биччазе бегьуларо. Хасго кӀудияв гӀураб мехалъ гьабизе кколел абулеб буго диналъ, кӀудиял чагӀаз абулеб буго, хасго кӀудияв гӀураб мехалъ жиндир васасдехун отношение букӀине кколела. Васасдехунаб гуребха, вац гьалмагъасдехун гӀадинаб. Берцинаб къагӀидалда аскӀов гӀодов чӀезавун гьудул-гьалмагъасда гӀадин малъейила гъосда лъикӀаб жо. Гьудул-гьалмагъ гӀадин нахъе чӀвайила гъов квешлъиялдаса. Вагъун, кьабун, ахӀтӀун, къватӀивгъун, жанигъун гьадин гьабугейила, гъодин гьабунани гъов жеги тӀурулила, жеги квешлъиялъул мун вихьичӀев вукӀине дудаса рикӀкӀалъе тӀалаб гьабулила гъос. Гьединлъидал дуца вериги гьедин гьабугейилан абулеб буго. Гьанже нилъее хӀасилалда халатаб буго гьаб темаялда бицине жоха. Цинги бицанагӀан хабар букӀуна, нилъее рекъараб жо буго, нилъерго лъимал дуниял-ахираталда талихӀалъ лъугьунеб куцалда цинги гьагъазе кӀвар кьезе. Гьанже гьелда хадуб бокьун буго дие абизе, цинги нилъеца мисалалъе лъагӀа-лъагӀалие бугониги, кӀиго лъагӀалдаса буго нилъер минаялъе ремонт гьабула. Цинги нилъер машинаялъе заман-заманасан техобслуживание гьабула нилъеца. Цинги заман-заманасан тохтурасухъ ун нилъерго чурхдузул проверка гьабула. Гьагъадин гьав щибизе гьабулеб? Заман бараб мехалъ холеб букӀун, басралъулеб букӀун. Гьагъадинго нилъеца балеб какалъул, алхӀам-атахӀияталъул, гьединго тӀаде къули, гӀодо тӀаде къулиялъул рукну-шартӀалъул гьагъаб жоялъулги нилъеца ремонт гьабизе ккола заман-заманаялсан. Мисалалъе, нилъеда абуларищ, тӀарикъаталъухъе ругел устарасухъе муридзаби лъагӀа-лъагӀалие устарасухъе уна. Щибизе унеб? Устарги вихьизе, устарасдаса лъикӀаб тӀабигӀатги нилъее бахъине, таважжугьги гьабизе. Гъоб буго, нилъее гъоб телефон зарядка лъугӀараб мехалъ телефон зарядкалъ къазабулеб жо буго гъоб. Гьагъадин, нилъер какалда жаниб букӀуна, нилъеда лъачӀого гӀумруялъго цӀалулеб бугониги, алхӀамалда жаниб нилъеда лъачӀого алхӀамалъул къалеб толеб жо чуччун уна гъоб. Цинги къула-вурхиялъул рукну-шартӀ жагъаллъула. Гьединлъидал нилъее рекъола заман-заманасан цо хасалил заманаялъ гӀаги, нилъер хасго нилъер районалда киса-кибего гӀелму цӀаларав, жо малъизе, алхӀам-атахӀият малъизе, как малъизе чи камураб бакӀ кивниги гьечӀо. Цо-цо росулъ Аллагьас кьун буго нилъее шанго. Цониги гьечӀеб бакӀ къанагӀат редки гурун гьечӀо. ГьечӀелъидал цинги цо нилъее рекъарав гӀадиналъун вугев цо мугӀалимги валагьун, цинги гьав чиясда аскӀовелъун цо хасалил лъабго моцӀ букӀуна, нилъ гьабулеб хӀалтӀи-бишаги къватӀиб гьечӀеб, жаниги руссараб, сордоги кӀудияб заман цо къаси-къаси рачӀун цо гьагъаб как къачӀазе къваригӀун нилъеца. Какги къачӀазе, иман-исламги къачӀазе гьав жо гьабизе къваригӀун нужеца гьав жоялде кӀвар кьей. СагӀид устарас, къуддиса сирругьу, гъоб гӀелму тӀалаб гьабул гьагъадин цӀалулев букӀаниги, гӀелму тӀалаб гьабулевлъун вукӀун гъов. ГӀелму тӀалаб гьабулевлъун хварав чи щаклъи гьечӀого алжаналде арав чи вуго. Цинги гӀелму тӀалаб гьабиялъул хиралъи гӀорхъи гьечӀеб буго. ТӀаде жоялъе нилъее СагӀид устарас, къуддиса сирругьу, цоги чагӀазе гьечӀеб нилъее кьун буго кӀудияб нигӀмат. Цинги СагӀид устарас гӀажамалда бахъичӀеб тӀехь тун гьечӀо. Кинабниги Къуръаналда бугебщинаб гӀелму гӀажамалда бахъун бугилан абуни гьереси кколареб хӀалда гӀажамалда бахъун буго нилъее СагӀид устарас. Нилъеда бичӀчӀулеб доступный хатӀалалъун. Гьединго бустан руго цере рукӀарал какалалъул. Цинги гьагъадин тӀехь нилъеца батӀаго мугӀалимасухъе ун жо алхӀамги атахӀиятги гьединал жал мугӀалимас гуро битӀизабулареб жо, ва битӀизабилаха. Гьагъаб рокъов жанир рукӀунги гьагъаб тӀехь цӀализе нилъее рес буго. Гьаб жо цӀалула, цӀалула, цӀалула ругонани, нилъее гьагъаб жоялъул баракатги щола, гӀелмуги щола. Гьагъаб жо нилъеца гӀадада рукӀинчӀо къватӀир рахъине кӀвахӀалтарал чагӀаз цо заман-заманалъан гьаб жо цӀали нилъее гъорлъ баракат букӀуна. ГӀали афандияс абуна, къуддиса сирругьу, ГӀали афандияс гӀелму цӀализе байбихьана, 38 сон бараб мехалъ алиф лъазабизе байбихьун нилъер КъулетӀимса вукӀарав ГӀали афандияс, къуддиса сирругьу. Гьалас абуна, жиндида лъан букӀарабани дила СагӀид афандияс гьал тӀахьал рахъулелъи, жиндица гьаб гӀараб гӀелму цӀалулароанила. ГьедигӀан гӀемераб гӀелму буго нилъее устарас бахъун цебелъун. Цинги гъоса хадурги устарзабазул руго нилъее тӀахьал. Гьал тӀахьал цинги гӀадада рукӀинчӀого цӀале гъол нилъее гъолда жаниб буго гӀемераб какалъул, кӀалалъул, диналъул, цоцазда гьоркьор рукӀа-рахъиналъул хасго. Хасго гьаб заманалда тӀибитӀаралъун ругел цинги гьал батӀи-батӀиял экстремизмалъул, течениялъул гьал жалазул буго гъова жаниб гӀемераб бицен. СагӀид устарасул хасго гьанже ахиралда гъунакъулъун халусал бахъараб гӀолохъабазе дагьаб насихӀат абулеб къал жаниб кутакалда буго гьелъул рехсон. Гьагъал тӀахьал рокъорги рукӀун цо бащдаб сагӀат цӀалиялда тӀад кӀвар кьунани гьеб жо нилъее батулеб жо буго гьаниги добаги. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъикӀал тӀабигӀатазда, цинги Аллагьас тӀалъулеблъун бугеб шаргӀги ккун, нилъерго лъималазеги тарбия кьезе, нилъецаги шаргӀалъ нух кквезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.